Srangsal horo Agartala bwkhakni thangnai AS01CC0835 marini khungsa truck malkhungo manjakha 37 packet sidi kwran, 37 packet bisingo tongo 255 kg sidi kwran. Patimungo truck malkhungni driver Apon Debbarmano romkha Churaibari thanani police. ওইদিকে ভিডিও করার লাগি হয়ে গেছে বড়। কেউ করতে আছে? আমি তো একবার করছি। আমি ভিডিও। Srangsal horo Churaibari thanani police ni thani kaisa huijak koktwma sogwimani AS01CC0835 marini khungsa truck malkhungo kwbangma marini sidi kwran tlangjak tongo hinwi. Koktwma mankheno Agartala bwkhakni thangnai AS01CC0835 marini o truck malkhungno kasukha police. Paithago truck malkhungo naitugwi manjakha 37 packet sidi kwran, 37 packet bisingo tongo 255 kg sidi kwran. Patimungo truck malkhungni driver Apon Debbarmano romkha Churaibari thanani police. Manjakmani sidirokni hati dor 20 lakh. গাঁজা রিকভারি ছিল। তো আজকেও একটা বিশেষ খবর আমাদের কাছে আসে যে আগরতলা থেকে একটা গাড়ি আসছে, যার নাম্বার AS01CC0835, ছ চাকার একটি লরি। এটা গন্তব্যস্থল গুয়াহাটি। এই গাড়িটিতে সুপ্ত, মানে, কনসিল্ড অবস্থায় কিছু ড্রাই ক্যানাবিস, মানে গাঁজা আছে। তো সেই খবরের ভিত্তিতে আমরা চুরাইবাড়ির ওসি তার দলবল নিয়ে গাড়িটাকে আটকায়। আটকে আমরা তার সিক্রেট চেম্বার থেকে প্রায় 255 কেজি গাঁজা 37টা প্যাকেটে উদ্ধার করি, যার বাজার মূল্য আনুমানিক 20 লক্ষাধিক টাকা হবে। হ্যাঁ, একজন গাড়ির ড্রাইভারকে আমরা আটক করেছি, তার নাম আপন দেববর্মা, বাড়ি লাটিয়াবাড়ি, খোয়াইতে। Romjaknai Apon Debbarmani tongthai Khowai, bini sakao NDPS Act kerongo FIR naharwi patimungno chaitugwi naitugwi tongo police. Bureau Report, Chini Khorang.